Put your arm in between Patrz, głośno nie będzie. Nikt cię nie będę słyszał. A ty nie, czekaj na fajerwerki. I want to have the sand, but he now went to land. Co to kurwa jest?
roku. Yeah, you can destroy hockey. Nie słyszymy Cię. Szczęśliwego nowego roku życzę. Happy New Year!